Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Kisi dan juga para pendengar Ria 897. Tolonglah Kisi, rahsiakan nama yang tertera di alamat email saya. Saya tak nak orang tahu siapa diri saya sebenarnya. Saya bila mengirimkan email ini kepada Kisi terasa amat sedih dengan perbuatan saya yang mementingkan diri sendiri. Dipendekkan cerita, sebenarnya saya pernah cinta saya ditolak oleh gadis yang sama. 4 kali saya tanya, 4 kali itulah cinta saya tidak dibalas, malah saya dipersendahkan. Itulah yang membuat saya marah. Saya pernah dapat sesuatu dan ketahui sesuatu untuk membuat orang. Dan ini adalah satu ilmu yang saya pelajari dari arwah pakcik saudara saya, merupakan tukang obat. Senang cakap Kisi, Tok Bomo. Jadi teman-teman Ria 897, apa yang Samad lakukan ini adalah satu perkara yang tak seharusnya jangan kita ikut. Sebab ini satu perkara yang tidak elok dan salah dari segi moral, dari segi akidah. Kata Samad, apabila cinta saya ditolak oleh gadis yang dimaksudkan ini, saya menjadi marah dan rasa malu pun ada. Jadi saya balik ke rumah. Saya telah pun sebelum ini mendapat rambut gadis yang dimaksudkan. Kisi senang nak dapat rambut dia. Saya pun ada gambar gadis ini, gambar penuh. Untuk ilmu ataupun perkara yang saya nak laksanakan, ternyata saya harus mendapatkan beberapa barang peribadi. Antaranya rambut, gambar penuh dan air ludah wanita tersebut. Kebetulan Kisi, satu kali itu saya pernah bertanya dengan beliau depan rakan-rakan. Dia menghina saya Kisi, kemudian dia ludah. Dia kata, air ludah aku ni lagi mulia dari kau. Kawan-kawan semua ketawakan saya. Saya dah tak tahu nak buat apa. Mereka beredar, saya keluarkan tisu, saya terus mengangkat air ludah tersebut. 3 bahan utama telah pun saya miliki. Cuba Kisi bayangkan, saya telah pun menyeru wanita tersebut beberapa kali, dan dengan niat untuk merosakkan hidupnya. Kisi, setelah 2 minggu saya tidak berjumpa dengan beliau, tergerak hati rasa rindu sangat. Sebab budak perempuan ni bertugas di departmen yang lain. Saya bertugas di tingkat 4, dia bertugas di tingkat 2. Jadi kami hanya berjumpa pada masa-masa tertentu, bila nak ke kantin ataupun bila nak balik rumah dan datang ke tempat tugas. Jadi bila saya pergi kantin beberapa kali tak nampak dia, rasa rindu mula timbul. Setelah 2 minggu tidak berjumpa, saya turun ke bawah. Saya berjumpa dengan kawan-kawan dan tanya, mana si Anissa ni pergi? Teman-teman mengatakan, kau tak dengar berita ke Anissa sakit teruk dalam hospital sekarang? Saya tanya, sakit apa? Entah. Tiba-tiba badan dia, tangan dia, muka, kulit semua menggelupas. Saya terdiam Kisi. Astaghfirullahalazim. Adakah ni kerja aku ni? Dalam hati saya bercakap, terima kasih boleh kasih tak hospital mana, ward berapa? Jadi teman-temannya tuliskan hospital sekian-sekian, ward berapa. Saya pergi Kisi berjumpa dengan Anissa. Saya dapat tahu dia telah pun dialihkan ke ward ICU. Teman-teman Ria 897, sampai saja dekat kawasan ward ICU, saya tengok beberapa ahli anggota keluarga berada di sana. Saya tak boleh masuk ke dalam kerana terlampau sedih atas perbuatan saya. Saya hanya berdiri di luar dan kesian Kisi, menggunakan oksigen. Badan dia, mukanya dah tak secantik dulu. Saya balik ke rumah. Barang-barang yang saya miliki semua saya hapuskan. Dan saya tak tahu sekarang cara yang bagaimana untuk reverse, untuk kembalikan proses itu macam biasa. Saya kesal. Perbuatan saya ini yang marahkan atas seseorang, yang tak boleh terima hakikatnya orang benci dan tak suka pada kita, membuat saya ingin mencuba sesuatu yang saya ingin tahu. Sekali lagi Kisi, tolonglah jangan sebutkan, bacakan nama di alamat email saya. Gunakan nama samaran. Terima kasih. Yang ikhlas, yang sedih dan yang dah insaf dari Samad. Terima kasih. Selamat tengah malam.